Paridayaw ti Apo ay atin nga kabsat. Sakbay na nga tayo iti panagkararag, iti panagkagkantad. Kablaawan kayo man iti napateg ka na gani Apo tayo nga Hesus Kristo. Sa din naman ti papanandag iti boses me o dati nga broadcast ay atin nga kakabsat. Makikadda kayo man kanyami makitakder kayo no kayo tutakder at tungaw kayo no agidda kayo but then the watan nga in dingan nyo kadidagiti sa ti Apo especially and naimbag na orasyo itong galmay sa amin and kastamat kadagitoy kakabsat tayo ditoy atin loong amen taglaawan kayo itinapatay nga naganit ti Apo amen ko namin sa nga amen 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 ti Apo ti maidayaw iti dati ng gundaway ay ito nga kabsat hintay nga iti panagkararag managparabol ken managayat unay nga Diyos, si kaapo nga bubuayan, di kinimbag, ken kinamanagayat. Agyaman kami ita Apo iti balegi nga, hintad mo kada kami sa tunggal maysa. Iti dati nga gundaway Apo, na mabalan naman yan, iti agtipon-tipon, gapo iti ayat mo, kada kami. Mabalan naman yan Apo nga ipukaw, iti nagbabaitan mi nga si kakit, iti Diyos mi nga man nakabalin. Si kaapo iti Diyos mi nga managparabor. Sika iti Diyos mi Apo nga you are healer, O Lord. Amen. Lord, dawatan mi Apo nga pakawanin na kami Apo dagiti basbasol mi. So kimatim Apo dagiti puspuso mi. So kimatim Apo dagiti panpanunod mi. Anyaman Apo nga saan nga may yanutok iti bagayata mo Diyos. Dawatan mi Apo ti pamakawan mo O Lord. Dawatan mi ti panang linis mo kadagiti nagbidutan mi tat maikari kami ken ka iti daytoy nga gundaway. Iti panagdaydayo mi ken ka Apo. Maikari kami kadi Apo ken ka. My Lord, dawatan mi nga ti Santong Espiritu Apo ti mang envelope kada kami ti dati nga gundaway Apo. Well, we welcome you Holy Spirit in our midst. Yes, Lord Jesus. Lord, we proclaim that you are good. That your mercy endures forever. Yes, Lord, your steadfast love and mercy endures forever. Yes, Lord, we thank you, O Lord God, for you are so great. You are so good, Lord. Hallelujah. Anyaman na po digiti naglablabahasan niya po. Anyaman digiti trials na nagdimteng iti bibiyag mi. But Lord, today we declare that you are so good, that your mercy endures forever. Yes, our Lord. You will never change, O God. Lord, urisi kami dagiti daduma agbaliw kami ngimsi ka ahapo saan ka pulos ng baliw iti panagayat may ditunggal may sa agbaliw ng Lord sika Lord, your love is unconditional towards your people. And we thank you indeed, O Lord God, that you are so good, you are so great. Apo, ado dagiti shortcomings mi, ado dagiti pagkamalyan mi, O Lord God, ado dagiti desire dagiti asawa mi kada kami Apo, ngam saan mi nga maitid. Ngam Apo, gihaman kami Apo, tasika, ket di ayat mo kit unconditional. Amen. Lord, madaydayo ka. Lord, dati nga broadcast miya po. Dawatin mi nga i-reach out mo dagiti tao sa di naman napakadanunan na daytoy nga broadcast mi o Dios. Siga po di makikadda kadakwada. Anyaman nga tarigaga na iti biyago Dios sa biten kaniya po. Lord, tapno itinagan mo had sa lain nga ditoy ti may daydayaw no di pa kiti sa di naman nga pakadanunan na daytoy nga broadcast mi o Dios. Lord, open him up dagiti puspuso mi. Open our eyes, O God, our spiritual eyes, that we will see your glory, that we will see you, O Lord God, and we accept you, O Lord, as our personal Lord and Savior. Lord, tapno di ka sa po may kari kami ita trono mo Diyos. Hallelujah. Lord, without you, O God, we are nothing. With you, we have everything.
Father, we thank you indeed, O Lord God. Kadawatan mi apo nga ron nga si Kati, mangitultuloy nga magkikadday, ti aramis mi ti dati nga gundaway. Dawatan mi apo, dagiti kankantangan, i-preparen iti datoy nga tingalaong, Lord God. Agbalin ka din nga sweet aroma unto your throne, O Lord God, that you pour out your blessings back to us, O God. Hallelujah. And especially, O Lord God, the messenger that you prepared today, O Lord God. Nga mangi buray-buray apo iti tinapay iti Diyos. Lord, agyaman kami, agyaman kami dagiti puspuso mi, agyaman kami ti biyag mi, nga si kaapo, tinangted kada kami. Tinagan ni Apo Diyos, dawatin niya amin dagitoy. Amen. Hallelujah. Amen. Thank you very much, Sister Annalyn. Ayan, din kamsat, nakasagana tayo mutlangan. Ngaglayo ni Apo, iti kankantaan iti Apo. Amen. Kaligiti kakamsat mi kay Ilocano, dita Isabela, Ilocos Region, America, Europe, pure pansanina yenyo. Untay nga ro nagkay sa itagay tayo nagiti timot tayo, puso tayo, aktipat tayo. Amen. Ang ganumay ni Apo, gusto kang practice tayo. Amen. Amen. May saan kang tanga ini, iti daya ti alupo, iti naranyan nga ini, itain na kaguro, no sombreto sa santo, no sombreto
di ba nagsisina agapo dagiti anak iti apo umunan to idakit may sada. Amen. Madaydayaw iti apo. Nagkapsa tagtultuloy tayo nga ro nagdaya ti apo. Tayo nga ro. Dayawon ti apo kapaya tayo nga tagtagdal tayo. Yes Lord, tultuloy kami apo, maikas ka. Nagyaman kami o Diyos, kadagiti kari, magyaman kami apo, dagiti kanta. Mga isa apo, di mong mangtad, dirag ko. Ragsak dagiti puso, minamnama ako. Nagtaang kami to apo, katuwada ka. Wena ako nagimas, nga palutan o Diyos. Kinaimbag mo, kinamatalag mo, kadagiti kari. Madaydayaw ka, madaydayaw ka. Yes Lord. Yes Father God. Dito'y
bayat panagdaydayo mikan ka. May pasdag apo ti tronom kadagiti puso mi. Natulungan itong galmay sa tatlo apo. Saan nga group saan nga kapoy ako ti pamati mi. Pagyamanan mi mo kayo Diyos, dagiti saong, dagiti mag-adal mi. Dagiti may punpun, dagiti puso mi yung Diyos. Wen apo kas kami lamay sa apo, manaranyag, gumilgil apo, itingay ti kasipngatan. Kasta apo, iti karakter mi nga anak mo. We are just a sparkling light in the middle of the darkness, Father. As we continue, Father God, to stay in your presence, as we continue to stand as a light in this world, in a soul in this earth, Father. Help us, Lord Jesus, so that we will remain the saltiness and the light, Father God, that you have given unto us, will remain strong, Father. We thank you, Father God. May you bless your people, Lord. Bless your word and bless your servant, Lord Jesus, as we continue to serve you, Father. Strengthen our faith, Lord. And I just want to say thank you, Lord, for the great things you are doing in our lives, and also for those things that you're going to do. In advance, Father God, we want to say thank you. Amen. We bless your name, Father God, for today and forever. In Jesus' mighty name we pray. Naimbag na malam tayo kakapsat. Amen. Naman tayo kagat mong pwede. Pudno nga naragsak dagiti anak ti Apo ito no tiyempot panagkakadwada panagdaydayaw da iti nangisalakan ken kwada. Amen. Pudno mat nga rumbang nga adalan tayo dagiti sasauna. Umunag tayo kuma kadagiti sasao ti Apo ta iso iti taraon dagiti kararwa tayo. Pudno mat nga ti sao ti Apo nga kung kuna tayo nga ti Biblia saan nga agbyag daytoy no saan nga may aplikar ka dagiti biyag tayo. No saan nga dagiti pamati tayo ti ananda. Agbalin laeng nga libro nga ordinaryo. Nga no adda ti espiritu ti Apo nga mangiwan-wan kada tayo. Kat adalan tayo nga naimbag ti sasauna, saan nga makurangan, saan nga manayunan, no di kat di jay apag iso, iti panakaidalan na, agbyag da ito'y kadagiti puso tayo. Kat ti Apo agtrabaho. Nya. Nabayag mat nga tiyempo, mano nga bulan, o lawas, nga sinaggaysa tayo dagiti iglesia, ije Revelations, kat yaman ti Apo tamaudi na ito yun, kat barbarang maiwakas matan, tapno makamove on tayo matan, nga kunada. Iso nga, ilipas tayo man nga ro, dagito yung nga iglesia, nga sinuratan ni Apo Jesus, iti babaen pa ng usarna, iti adipan na nga ni Juan. Tapno, warningan na. Kuno niya ti warningan ti Juan? Panlaagan na, tagitoy. Tapno kuma, dagiti madi nga aramid da, kat mabalbaliwan, kat agsubli da iti Apo. Lumampay ko na tayo nga awan mo't dagito yun, nga iglesia, agpaiso, awandan. At dati nakuak na ng saludsod, apay ngayon na pukaw dan. Kat hanaya nga ti balaag na ti, warning ti Apo, no saan kay nga dungag, iti espiritu, nga mangwarwarning, adu dagiti ibagana nga mapasamak.
ket mabalin nga dagitoy iti banag nga nakapukawan dagitoy nga iglesia. Ngem uray pay no kasta, agbalin kuma nga pagadalan tayo dagitoy. Ket saan lang kuma nga DJ maadal tayo nga impormasyon no di ket din nang runa. DJ panagsao iti Apo kadagiti puso tayo. Taawam serbi na nga ammo tayo from cover to cover iti Bible. No saan nga agsao ti Apo kadagiti puso tayo. DJ mensahe ti Apo, dayjay ti importante. No api nga agbasbasa tayo ti Biblia agad adal tayo. No api nga agdengeg tayo kadagiti sasauna. Okay? Maudi nga rod kadagiti 7 nga iglesia. Iti Revelations chapter 3 verses 14 to 21. Ibasa kakabsat, English na ito, pasurutan yun, karita English, karita Ilocano, Tagalog, kada Espanyol nga Bibliayo. To the church in Laodicea, to the angel of the church in Laodicea, write, these are the words of the Amen, the faithful and the true witness, the ruler of God's creation. I know your deeds, that you are neither cold nor hot. I wish you were either one or the other. So because you are lukewarm, neither hot nor cold, I am about to spit you out of my mouth. Tupraka ko na. You say, I am rich, I have acquired wealth, and do not need a thing. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, so you can become rich, and white clothes to wear, so you can cover your shameful nakedness, and salve to put on your eyes so you can see. Those whom I love, I rebuke and discipline. So be earnest and repent. Here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. To him who overcomes, I will give the right to sit with me on my throne. Nagadutay ko madyayan tonkat. Just as I overcame and sat down with my Father on his throne. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the churches. Madaydayaw ka, Apo. Madaydayaw ka. Pudno nga nagimbag ka, managayat ka. Si kaapo ti mangi parparabor kadagiti kasapulan mi tinaldaw-aldaw. Si kaapo ti mangi wan-wan-wan kada kami iti inaldaw kadagiti pannagnami. Kadagiti pampanunot, kadagiti actions mi, kadagiti panagsasao mi. Si kati mangi sursuro kada kami apo. Tapno amin dagitoy adda ko mga makayayo di tayo matang mo. Kat maitag-ay tinapatag nga nagan mo. Anya na po nga naggasat kami agsipod na da Diyos mi nga kasken ka. Si kaapo nga saan laang nga natay para kada kami. No di kat di apo pinakawan mo di basbasol mi. Insublima po ti relasyon mi ti Diyos Ama. Tapno ti kastaad da tinamnama mi ti masakbayan to. Pagbiyagan mi nga ruti sa umapo. Dawatan mi ti Espiritu Santo nga isukuma ti mangtignay kadagiti puso mi, manggagan mi kumahapo ti mensahem. Tapno ti kasta iswapo ti mangpatibkar kadagiti pamati mi. Kadagiti tiyempo nga umay ti didigray ti biyag. Isuapo iti agbalin nga kalasag mi. Agyaman kami, Apo, yaman kami. Thank you, Lord. At dasang kabasit ito'y mano na ito'y 7 sa 8 nga pages. Hamat! Upat lang mo't nga dinadakkel ko. Hampay nga napuno.
Tapno makita, dati ko na kumaure anak nga eyeglass. Kas dilatang ang kumakita. So nga dalat na di eyeglass ko. Okay. Kaya ko man nga ibasa. Dahito nga parte na para kanyak lang kumadaytin kat. Yung kaya't ko nga ibasa ta. No, agar arami dakti sermon ko when no teachings as no nagisursuro. Dahito nga minti style mi ag ko ay JAPTS. Kat no bastunggal agaramid ti kwa agaramid kami kadagiti lessons kada sermons mi kan dagiti amin nga essay kada assignments mi kastoy nga style. Adda tema na, adda teksto na, adda topic na, adda date na, adda goals na. Kaya ko nga ibasa lang di objectives ko, di goals. Clarify the message of the passage by knowing the history of it. Malawagan ko ma. Noon niya di linaon na daytoy nga binasa tayo nga passage. Babaan, iti panangadal tayo, iti background daytoy nga lugar, uno daytoy nga church. Tano basaan telaan daytoy, adu dagiti sa ludsod nga umay. Ket nuhaan tayo nga research sa antay nga amo dagitoy. Kaslakas pangarigan. Apay nga inusar na ti hot kada cold, kada lukewarm. Anya nga gapo. Apay dagijay. Apay nga kunana nga agtuk-tuk-tukak dito ruwar. Dagijay nga sa ludsod. Adu tinagyan na dito nga sa ludsod. Ay nga passage. Understand the meaning of hot, cold, and lukewarm in the context of this passage. Okay? Tapos, assess ourselves and the church of the position of Christ and the Holy Spirit. Iti panangadal tayo kumakadaytoy, assessan tayo man, dagiti biyag tayo. Kitaan tayo man, iti na espirituan nga biyag tayo, kastamo iti iglesia, dinno nga tati parte na Apo Isos. At nga tati unag ti puso, unag ti jerwar, isong agtuk-tuk-tuk. Okay. Get rid of anything that causes lukewarmness or worldliness. Ikatuntay kuma. Di kita'y banag nga mangpa, nya ti lukewarm na? Maligamgam. Mangpanamiis ka na. Nya? Awansa. Awan, okay. Naunag ko na dyan. Kandi mauni. Be renewed in our relationship with Christ. No, at dagiti makita tayo kuma, kadagiti biyag tayo nga saan nga nasa lunat, kung saan nga makayayon tayo po. Nawaya kuma dayjay panangikararag tayo, panagpakawan. Saan nga, kutno kastuymot ngamin, awan di rin nasunan, yan. At ako mapanagpakumbaba, nga una po nagbasulak, pakawanan na. Okay. Now, mapantay ni Jay kunak tatay, apay nga ta, dahil adu nga sa lutsod. Iso nga, niya ta. Aguray kayo gayam. Sakbay nga mapantay jay. Kaya't kuman nga summarize tayo daytoy. Okay? Ammo tayo matay nadal tayo din no sinno dayjay agsasao, di mat? Dayjay nang warning ken kwada. Katunggal ka dagitoy pito nga iglesia. Ito'y revelation, inpakita ni Apo Jesus no siya sino isuna. Kat iti daytoy, kuna na isuna dayjay sao iti amen, wano amen or let it be, wano dayjay pumaysunto. Okay? The faithful and the true witness. One. Amo tayo mat, inkan-kan tatay-tatay, karkararang tayo sapay, nga God is faithful, ken ti sa una pudno sa antong agbalbaliw nga kasdiay nagkararag tatay. The ruler of God's creation. Iti Biblia sa una nga ti intero nga lubong langit ken daga naaramid through Christ. Okay? In Christ, by Christ. Okay? I know your deeds that you are neither cold nor hot.
saludsod tay tatay apay nga inusar na dati cold and hot. Kat amo ka adun dagiti nang nanggagan tayo may papan ka dito nga mensahe. Wano may papan ka dito cold na lamiis na pudot anya pa nakaammo tayo ka dito nga saan tayo ko mga lukewarm kung kuna tayo ano ya. Daduma kunada no nalamiis ka kano si kada tayo lungnad tumpaw di iglesia. Si kada tayo nagkarkararag. Si kada tayo no daduma no kakaslaglag to di iglesia kami tunurimuar kat sa balit aramid na. Si kamot da tayo adda di corner nga hangagun unehan nga makipar-participate. Kas dati pa nangyari dati nalamiis. Ngam no kita tayo kakabsat idi tiyempo na apoy sus nga tapay dito'y lubong. Between the Pharisees kanday jay mang dandanog ti barukong na nga adda ije corner sino tinalamiis kan napudot kan kwada han aya nga day jay may sakit ko na apo pakawanan na piman mo't nga dandanogan at barukong na gaputan maamiris natin kinamanagbasbasog na samantalang day jay may sa apo agyamanak tahaan akong nagbasbasol nga kasday toy. Okay? Sino tinalamiis kan na po doon? Okay. May sapay nga pagilasinan tinapudot kan nalamiis nga kung kunada. Okay? Hangkong konkontraan day nga interpretasyon na iar-arig kulaang dagiti nga banag. Day bakit wano balo nga piman nga sintimula ang tikwartanan mabain nga inlibak na ay nga ilimlimod na ilimlimod na nga apan itinag jay batti-battit nga koleksyon na kat day jay may samot agyaman na ang dagitoy tititad ko kastoy tumultulong nga adu dagiti mabaling ko nga itad sinot na lamiis kan napudot nga rodon ken kuana Napalango, dati napalango. okay si kayo kakabsat ti mga adal kadayjay okay now May kayabangan. kunana saan kay kumanga nari ko na natin ito lukewarm kay namin saan kuma may mayat kumano napudot kayo wano nalamiis kayo kat napilyang kabsat no ka It's either dato ko na na. Sama na ka. Don't worry. Okay. It's either of dato ko na. okay None of the above. Kaaduan na ay may mayat tayo napudot may mayat tayo nalamiis ayan ayan ti focus tayo nga agad adal dahil jay nalamiis kan jay napudot ngam ti makikita ito'y nga parwaran na po isos ti ayan ti focal point na dahil jay lukewarm dahil jay lukewarm okay numampay saan na nga ano nga agreean ti Ilocano saan na nga kanunungan dahil jay lukewarmness ngam isu iti sitwasyon kaday jay nga tiyempo kaday toy nga iglesia isu ti adresan na tapno mabalbaliwan kuma kiti kaya ti apo napudot ka kuma wano nalamiis ka kuma no maminsan ka ay hanya kayat na po Diyos ay nya ti kayat na po Diyos katay nababangking mabalin nga kasi dito interpretasyon ng adarason okay ay kung na pwede ito kat no kanon lukewarm ka kat ito pranakan tahan na nga kayat nga talaga dahil ito dinabintas verse 17 you say I am rich I have acquired wealth and I do not need anything ha bak na nga dahil tayo listen dahil ito J Church J Laodicea diba kasasaunawan dahil J namati Jai panagkunayo nabaknang kayo adu ti sanikwayo awanan nga pulos ti kasapulan nyo ipakpakita ni Apo Isos dayjay sitwasyon da dayjay linaon ti puso dagijay adda ijay iglesia ti Laodicea okay
kanang aramidon day jaywan, amuna, kanya dagiti, mapaspasama kiti unag iti iglesia na. But you do not realize that you are wretched, pitiful, poor, blind, and naked. Saan da nga maamiris nga baliktad gayam da di panakamuda. Yan. Ha, nabaknang kami. Sikat may mabigbig nga iglesia. Ado dagiti sanikwami. Mabalin nga dagiti kunada ka projector mi nga dagiti modern, dagiti Microphone. latest nga gadgets ti gamgamit mi. Dagiti programs mi. Talaga mga spectacular. Mabalin nga ibagbagat at kakas dyan, napipintas. Nga tipan nakaamuda kat napintas na gidya nga aramida. Ngam ti ko na na po Isos, saan nyo nga amo nga perdi kay gayam. Nadadael kay gayaman. Bulag kayo. Lamo-lamo kayo. Yeah. Okay? Isu nga inimbitaran niya po Isos isuda. I counsel you to buy from me gold refined in the fire. Gumatang kay kanyak. Kadagitoy nga nababaknang, ay nga nangingina nga panpanag. Balitok. So you can become rich and white clothes to wear. So you can cover your shameful nakedness and salve to put your eyes so you can see. Tata, ijay ko nga isingit na ito eh. History of Laodicea. Ta isot pangalaan tayo ti sumbat dahil sa ludsod tayo. Ti Laodicea, kat may sa kadagiti, inya ti ancient, dagiti kadaanan nga nababaknang nga syudad. Ijay, Turkey. Okay? An ancient wealthy city in the center of Turkey. Dagiti nagduma kung nada nga ijay Latakia, Syria kano. Ngam dagiti nabasa Turkey kung na ngayon na. Founded by Antiochus II Theos, the king of Syria. May sanga ari iti nang build uno ng patakder daytoy nga syudad. Okay? Inaramid na daytoy nga syudad. Tapno mangitad iti dayaw iti asawa na nga ni Laodike. Ay, di ba basa daytoy ket nagkasatan niya talaga nga inayat ni Ari. DJ Reyna na. Arian Chukos. Okay. Laodicea was known for their textile production of quality knitting wool. May isang kabaknang ibakbak nang da at da napipintas nga dagitay fabrics da ijay da nga agar aramid. Okay? May isa kadagiti na nangina kan nasikat nga produkto da kat daytoy black, smooth, and shiny wool fabric. Okay? May isang nasileng kano, napintas, valuable, nga agdindinamag tintero nga lubong idi tiyempo da nga fabric, woolen fabric. Okay? Isunga ko na ditoy, gumatang kay kanyak iti kawasyo. Ngam imbis nga puraw, ay imbis nga nangisip, datay puraw. Okay? Also called the center of banking and commerce. Ano nga banking nga ko Day banking nga, dagiti bangko. Okay, mangipakita nga well-known, modern nga syudad detoy. At daamin nga kinabak ng kanyada. Okay? It is a blooming business and wealth center, particularly on the apostolic era. Now, at da iti may isang nga incident uno na pasamak idi nga mangipakita iti linaon ti puso da. Okay? Gapu ti kinabak nang da nga pagtangtangsit da. Year 650 AD. Okay? At da iti ganggangad ijay nga lugar. Kat adu dagiti nadadael nga buildings da kan amin nga dagiti
Kinabak ng da. Tata, dagito'y nababaknang na countries, iti aglawlaw da, nag-i-offer dati tulong. Yung kanada saan, kabaulan mi, nabaknang kami. Okay? So, it is pride. Pride. Yeah. They are proud of what they have, that they think they don't need anyone, even God. Alright? Nung dito, iglesia, ha? Iglesia dito, nang suratan niya po Isos. I am about, yan tayo. Ay, ito gayam. So, the incident. Laodicea was also known for its school of medicine. No tatanga tiyempo kwa India, dagiti uno America ti agsiksikat when it comes to medicine world. Nya, idi daytoy nga lugar, Laodicea. Ket maysa ka dagiti popular nga agas nga pakaamuan ken kwada ket daytoy salve. Ay salve. Kinikitak no niya't Ilocano na, Tagalog na, unyo kay papanan na, ti salve. May sa titurong na. Ointment for the eye. Agas nga para iti, noon yaman ti sakit ti mata. Eh? Mabalin nga ay mo. Huwag na niya ta. Kunana, pamahid sa mata. Now, daytoy, nga salve, it is a Phrygian stone. At dahil ito yung pinormada, inararapid na niya inos-usarda, aging gano'n timmangkag, iso ti kasla, giniling da, isot itapal da, iti matada. No arig nakat kasla, yan na ganan, dati kabkabil ti kilikilin, di kwan, di biyakom, ay niya, di kyapon, tawas, di ko na arig na. Okay. So, Laodicea is known for that. Okay? I salve. Katikunanan ni Apo Isus dito eh. Ayan na nga parte diya yan. Verse 18. Iti maudi nga parte ti verse 18. Kunanan tadi kunanan I counsel you to buy. Kunanan niya jerogoge. Iji udi na kunanan and salve to put on your eyes so you can see. Pagpanpang nakkel da, dahil pamahid sa mata nga medisina da. Ngam kuna nangarod na po Isus tatay panagtunayo nangato kayo ngam saan pobre kay gayam isu nga gumatang kay ket di kumakanyak iti pudpud no nga agas ti mata tapno malukatan lagi ka matayo makita yo ti sitwasyon nyo nga nakaay-ay ti imatang ti Dios. Okay? Okay. May sapay nga pagpanpanakkel da, gaputan na baknang da, nya? Tata, apay ngay nga nausar ni Apo Isus dito hot, cold, kada lukewarm. Mabaling nga nang nangaganyo iti dagito yan. Iti dano medyo Laodicea, haan nga aggapo iti bubunda. No di aggapo iti sabaling nga lugar. Okay? Dayjay napudot nga danom, ijay Hierapolis, may isa nga lugar nga 6 miles sa ikadayuna, Manipod, Laodicea. At that is springs of hot water sa jay. Kat dagijay nga napudot nga danom, iso iti itubo da, tapno iso iti mausar, ijay Laodicea. Ngam gapu iti kawatiwat iti pagnaan na, lumami isen dayjay nga danom. Dumanom ken kwada datay to kapin nga saan nga napudot saan nga nalamiis lukewarm ton. Imbis nga napudot kuma, tamo tayo mo nga tinapudot ket adot usar na yan. Tay napudot nga danom adot usar na, agbalin pay nga agas. Therapeutic wenno kas lamang pabangar kadagiti nabambannugan nga bagbage. Kas tamat tinalamis nga danom aggapo ijay Colossia. Okay? So nakapipe mo't lang dayjay.
Ang kapunot lang ti sa bali nga lugar, dahil nalamiis nga danumda. 6 miles away na. Nang dudumanon ijay kulo, ijay Laodicea, Napudot daw. ay kat na ikaton atay lamiis na, kaslakat nga tay ice creaman nga na, natunaw. Okay? Iso nga, kunana na po isos, kaya't ko kumanga saan kayo magbalin nga lukwan. No di din napudot kuma, ta therapeutic, makaagas, uno na lamiis kuma, ta refreshing, makapabangar. Okay? Isu nga na usar na Apo Isus dagitoy nga termino. Now, saan lang nga nagpatingga ti danom? No apay nga na Apo Isus ket nagsuray ket nagsao ka dagitoy nga tattao. At danaon-unag nga kay papanan na dagitoy nga banag. Saan lang nga diya danom nga makaagas ka na makapabangar. Inusar lang na Apo Isus dagitoy tapno ag pangibasaran na dayjay mensahe nga itod na kadagitoy nga iglesia. Okay? The Laodicean church depicts the kind of life in this city. Dayjay iglesia, ijay Laodicea, ipagpakita da wano dayjay biyag da, lifestyle da, aramid da, kapanunutan da, wano anyaman nga DJ nga adda ken kwada mangipakpakita dayjay sitwasyon iti ayanda nga lugar. Kaslamot lang nga Corinto at ayan nga di Corinthian church. Kat gaputa di Corinto kat it is also a place or a center of commerce nga adda jay amin nga kinarugit, adda jay amin nga kinapalangguad. Iso nga ti church ti Corinto nagadu ti basol na, nagadu nga problema na. Kas jay mo ti church of Laodicea. Agparang ken kwada, maipakita ken kwada, dayjay sitwasyon iti lugar nga ayanda. Isu dayjay ti kayat nga adresan ni Apo Jesus. Nga saan da nga makita, isu nga masapul kuma, nga ni Apo Jesus ti gumatangan da, no dumawatan da, pangikararagan da, kadagitay makaagas kagiti matada, tapno makita da, no, jay kinasya sino da. Ni Apo Isus kumamot ti dumawatan da kadagitay puraw wano nalinis nga lupot nga pagkawus da. Tapno malundan dayjay naked na sunan niya kinalamu-lamu da, kinalabos da. Tati lamu-lamu kapsat kiti parangarang na ipakpakita na ti kway. Kinarugit, kinadakes. So nga, dahito iti offer ni Apo Jesus ken kwada. Nagbalin nga materialistic daytoy nga iglesia. Napalangguad da, panagkita da isudan dagiti kagagasatan kangangatuan nga namati. Saan tayo nga amuno anya dagiti banag nga adda sa tidayjay nga iglesia nga mangiparangarang kadagiti saan nga kayat ni Apo Jesus nga aramid da. Tilang makita tayo ditoy, the pride. Dayjay kinapalangguad, kinatangsit nga daken kwada nga saan dan nga kasapulan iti anyaman nga banal. Okay? Addaamin kanyami na kita. Kakasya nga sitwasyon. Ngam no kitaan tayo, iti Corinto, 1 Corinthians chapter 3. When we bagata yun nga the whole chapter, the whole book of Corinthians 1 and 2. Makita tayo ijay, dayjay wagas iti biyag nga saan nga makayayo ka ni Apo Isus. Biyag nga nailubungan. Biyag nga lukewarm. Okay? Tano kitaan tayo tim pangipapanan ni Apo Isus kada ito'y lukewarmness. Iti dahito nga iglesia, it means worldliness. Materialistic, na palangguad, nga puspuso. Nga addamot laeng kadagiti churches, kadagitoy nga panawan. Amoy yung kakabsat, makapasangit no da duma,
ay nga panunutan. Nga dagiti iglesia nga idi pa ng rugida kat napintas. Nga habang bumaybayag da, habang dumakdakkel da, habang kunada adu dagiti bendisyon nga umayken kuana, malipatan da ti Dios. Malipatan da, dayjay nangisalakan ken kuana. Dayjay ti kayat nga ipakita ni Apo Jesus ti dayjay. Kat sapela kumakas di may nga goal ko, saan kumanga daytoy nga banag ti andamot kada tayo. Kanayon tayo nga panunutan, kanayon tayo apo nga utuban, dagiti linaon, dagiti puso kang panunot tayo. Apo, dayjay damo nga ayat ko ken ka, adda pailaan ka di. Dayjay damo, idi inawat ka, dayjay pamatik, dayjay kina submitar ko ken ka, adda pailaan ka di kanyak. Dagijay kumati panunutan tayo kakabsat. Jesus did not accuse them of false teachings and teachers. Nga kasla dayjay innam, di mat? At dayjay accuses ni Apo Diyos ijay, accusations na nga dayjay false teachers, false leaders, immorality, at dami nga kinadakas matijay. Ngam ditoy, tikit kitaan na po Isos, suno iparparwar na po Isos, kada ito nga iglesia, dayjay lukewarmness na. Mabaling ako natin o kada tayo kakapoy nga iglesia kung saan. No di dagitay na ilubungan. No maminsan, dagiti makikita tayo nga dadakkel nga churches. Ayang adda dagitay sumrek nga sabali nga aramid. Sabali nga ang kumat nga panang kontra kadagitay agbado di nakikiting nga aglid ti worship nga aglaglag to jay makitkitan to dagiti nagunagda. Uno dagitay agbado ti pigis-pigis nga nakunkunas nga aring na narugrugit nga t-shirt. Ket mabalin amin tati kunada ket puso pa kitaan kanon. Naman aya nga jilinaon ti puso ket rumwar maipakita mo't laeng ket anya dayjay sitwasyon itinarwaran dayjay ti makita ti padatay nga tao ket no tinakita dangay kada tayo ket saan nga napipintas. Ang tapuso. Narigat kakabsat. Isu nga kitaan tayo kumada ito dagitoy kumati pagadalan tayo. Seryoso dito yung accusation na po Isus. I am about to spit you out of my mouth. Yung sakbay nga mapantayo, ituloy tayo man dito, verse 21, o no, verse 20. Dito popular nga versikulo dito, mabaling nga may memorize yung pa. Mapantayo man iti Korinto. 1 Corinthians. Nabali ito mapitan. Chapter 3. Brothers, I could not address you as spiritual, but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. You are still worldly. For sis, okay, ibaganan, dagiti na duma-duma nga problema iti unag. At dito iti nailistak nga sagbabasit. Tapnohan tayo nga makaatidog. Iti chapter 1 kan chapter 3 at dadagijay aramin nga saan nga makayayo ko na po Diyos. Divisive attitude. At dadagitay tattao sa jay mabaling nga influential dagito nga tattao. Ngano adda ti saan nga kinayat iti patakaran iti iglesia. Mapanda kumuldet kadagiti ka kadwada agornong da kadagiti ka kadwada nga mamati ken kwada nga kumontra. Intunukan na dadaalan di iglesia. Sapay kuma taawan ti kasjay kadagiti papapanantayo wenno ti daytoy nga iglesia. Sapay kuma taawan ti kasjay kadagiti puso tayo. Okay? Awan kuma iti divisive attitude kada tayo
nga mang tarigagay nga mang dadaal ti siya sino man iti uneg ti iglesia. Tamay maysa tayo nga parte ti Dios, parte ti bagi ni Kristo. No nasaktan ti kanawan ay nikikit. Ramaramon na, marik na ti intero nga bagi. Isu nga nagdaduma talo upat wenno lima nga nagkukuyog nga nang kontra. Intero nga iglesia nga dadaoy. Saan ko makakabsat? Kati ko na po Isus, repent. Amen. May kadwa, chapter 3, 3-4, jealousy and quarreling. Awan ko madya pa nagiinimon, awan ko madya pa nag-aapa, awan ko madya kinatangsit, at ako madya pa nagkikpipin na kumbaba. Idi Webes, ti madama ti kwa, ti Bible study mi. At dati kadwa mi nga retired nga tinan ti Ilocano. Madre. Ada madre nga kadwami. Ay katunggal ada agsao. Sipawon na adulat tayo. I've been announced for these years and these years. I've been to these places and all these things. Kontraan na wano ikurehar na amin. Tata ada di na ibagak nga idi niya po Isus kat ada ije Gethsemane ije Garden of Gethsemane, in kararag na, let this cup pass from me. Anya dahito nga cup, kunak. Mabalin nga dahito nga cup, kat may nga banag na maarami. Nga haan nga kayat nga po Isus, iso nga in kararag na, kat may nga panunod ko, dahil pa ng talikod na Apo Diyos kenkwana ni Diyos Ama, idi nga nakalansa ije cross. Taawit-awit na ti amin nga kinadakas tintero nga lubong. Ni Apo Diyos saan na nga kayat nga kitaon ti kinadakas. Iso nga nagtalikod. Tinausar ko nga termino, reject. Tadi ko na why have, my God, why have you forsaken me? Tinausar ko nga reject, nga word reject. No! God will never reject this son! Kuna nalatang ay papilit. Kuna nakit kwa forsaken. So he reject him on that time because he is bearing all the wickedness, all the sins of the whole world. No, God will never reject his son. Okay then. So this tapno maputod na dyan yung panag-argume. Kuna, okay, I'm sorry. I used the wrong terminologies. Maybe let's not use reject them. But God turned his back because he doesn't want to see the wickedness or the sin of the whole world. Okay? Ti parparwarat dito kakabsat. Apay pukawon tayon. Ayan, maawan ti kalantagan nga kunada. Nukusto ka man. Kat kamali ni kabsat mo. Ay kat no si kapay nakapagpanunot, ay kumbabakan taamumutay pudno kan saan, amumutay nasayaat kan saan, saan nga masapol nga in kaibaga kani kabsat mo, ay nga kastoy, saan nga masapol nga agaramit kat iksena. Okay? Hadda kumaday siya panagpipin na kawan, panagpipin na kumbaba, panagsubmitar ti may sakan may sa. Kakabsat tayo kakabsat. Kagsanlang ko mga tiday ito nga iglesia. Kararag ko nga amin kuma, dagiti grupo, dagiti namati, dagiti mga iproprofess, mga ibagbaga, nga isuda kat anak ti Diyos. Awan kuma, dagiti na ilubungan, nga kasasaad. Okay? Immorality, at dapat dito, ilosot. Ay, dahil ito nagdakkel nga ba naging sa Pilipinas, sa mutay mo, tanaya. Di may isa nga grupo tinamati nga, di ko nakadanon di korte, di man court of appeal pa'y kadakon, tinapnapanandan, nga agpinpin na basol. Okay? Saan kuma? Nga dagitay tattao na Apo Diyos, kat mapandagag didin na rum, kadagiti saan nga namati. Or nusan tayo kumadyo unag ti iglesia. Dagiti problema iti unag ti iglesia.
no tunggal maysa ket napnuan iti ayat ken panagpakumbaba dagiti puso da. Anya ket din nga saan nga maurnos ure pe kadagiti kadadakkelan nga problema iti iglesia. Ano yan? Ti kunana ditoy Verse 19. kunana ditoy maudi, he who has an ear, let him hear what the Spirit says to the church. Dagiti kumadala payag na, mangda ko madagitoy, saan ko nga sa udagitoy, kakabsat, sa uti apo daytoy. Danggantay kumati panagsaon ti Espiritu kadagiti puso tayo. Danggantay kumati apo. Ta saan nga trabaho ti Espiritu Santo iti dagitoy nga grupo no saan nga mapukaw ti kinadakas. Okay? Dagitoy nga problema adda nga agwarwaras kadagiti iglesia iti entero nga lubong tata. Tartari gagayan tayo iti panagsubli na po Isos. Tartari gagayan tayo nga addan to tinapintas kuma nga panagkakadwa tayo jay lubong. Ay, jay langit. Kung kuna tayo pa, bakit ko ha, sa balinton. Kung kuna tayo pa. Uray pa panagang angaw, dagito nga banag. Ngam nagpintas nga panunutan. Hanaya, nga agmay-may sa tayong tujay. Ngam sapay kuma, tadito'y lubong, kat urnusan tayo pa'y. Ikararag tayo mo't, dagiti kakabsat tayo, iti aglawlaw tayo, iti ruwara. Agsipod, ta haanda nga makita, dagiti sitwasyon da. On the other hand, ang damo dagiti Kristiyano, nga kukumpot da ni leaders da, imbes nga ni Apo Isos. Kukumpot da kadagiti influential nga tattao iti iglesia imbes nga ni Apo Isos. Ket saan kumamat nya. Ket dayto nga iglesia iti Laodicea at dati kayat ko nga kitaan tayo iti verse 20. Sinod maka-memorize nito Di pa nagtuk-tuk-tuk ni Apo Isos. Okay. Kunana, here I am, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in and eat with him and he with me. Kanayon kumabas-basa na ito yung kadagiti tracts, kadagiti leaflets, nga iwarwaras tayo kadagiti saan nga namati. Ngam no ato utubon tayo kakabsak para kanya tayo gayam na gito. Iso mo di mabasa kat, ay ina, kababainak pay. Kung para kanyak gayam, inakat itiwarwarasan ka na kita nga makamukan Apo Isusan. At tuyat, at tuk-tuk-tukak itirwar. Kaya't nga sa uwan inlaksid na ni Apo Isus. Tanuhaan ko mga itirwar na pagtuk-tuk-tukan na adda ko madyaunag. Isong mati nagbalin nga sentro. Iti pa nagdaydayaw da. Naman nga di mapaspasamak dito Timan na Apo Isus. Da inlaksid da, iti iglesia da. Inlaksid da iti grupo da. Kat ang tuk-tuk-tuk. Pastor kandak. Kakabsat. Utuban tayo dagiti bagbagi tayo. Tasaan ko mga dagito nga banag ti makita iti iglesia. Wano ti tunggal maysa ka na tayo. Daytoy nga parte ti mangipakita ti kinasya sino daytoy nga iglesia iti Laodicea. Kat saan ko mga daytoy man nga parte iti mangipakita kada iti iglesia tayo ti daytoy nga panahon. No di ko adda ko madya pa nang ibaga na Apo Isus. Well done. Maayayo ak kada kayo. To him who overcomes, I will give the right to sit with me on my throne, just as I overcame and sat down with my Father on his throne. Uray sa anon nga iti trono na, di pagyanak, basta mapakawan na ti Diyos, kat into nagsubli, alaan nagtumat. Anyan nga nagmayat nga banan. Anyan nga nagmayat nga panunutan.
nga lalo na amom nga iti pusom ket napakawan ka. Iti pusom awan dagitoy agay ayam nga kinadakas. Ket amom nga ti Dios maragsakan ken ka. Mangnam na makakabsat. Ngayon to nagsubli ti Savior. Manubot mo. May sakan to kadagiti sumango ken kuana. May sakan to kadagiti mangkita ken kuana iti rupa-rupa. Ket addan to iti panagragragsak iti agnanayon. Kararag tayo. Apo, kaya't nagbalin kami nga napudot. Dati kinapudot mangipakita apo. Nga adda iti panakaagas. Manipod iti anyaman nga kinadakas. Wano anyaman nga rigat iti dahito nga lubong. Kaya't matapo nga nalami nga adda ti panaglamiis mi. Saan nga panaglamiis nga na espirituan. No di apo dahil pan naka-refresh. Dagiti na espirituan nga biyag mi. Babaan ti panang trabaho ti Espiritu Santo. Saan mi nga kaya tapo ngagbalin kami laang nga maligamgam wenno lukewarm. Saan mi nga palubusan nga ti lubong sumrak iti iglesia apo. Kan kastamot ka iti puso mi. Tulungan na kami nga rod. Tapno mapagtalkan kami kuma. Nadipan mo. Mapagtalkan kami kung mga Kristiyano apo. Kanayon mi kung mga usigan na iti biyag mi. Adda kami kadi nga makayayo di tayo matang mo. Adda ka kadi iti sentro na iti biyag mi. Wano adda ka iti ruwar nga tuktok. God, idalan na kami man. Mabalin nga kada kami, kada iti daduma kada kami. At dadalaan nga tugtugaw. Makipagkantanta, makipagkarkararag, awan dagiti adu nga mai-contribute da iti panagdaydayaw mi. Yung saan nakayat nga sa wanapo, nga lukwam da, saan nakayat nga sa wan, nga nabababada si kami. Mabalin nga damat kada kami dagiti nalaing nga gisuro, nalaing nga mensahe, nalaing nga mangi-govern iti daytoy nga grupo. Yung saan nakayat nga sa wanapo. Nga nangat-ngato da ngam si kami nga nabababa. Agmay-maysa kami kung mga ruti dahil nga iglesia. Saan mi kung mga palubusan ti kabusor. Nga iso ti mangwara. Iti ayat ti tunggal maysa. Bendisyon na mapo dahil nga iglesia. Kastamot apo ka iti kakabsat mi nga da iti ruwar daytoy nga building. Dagiti ang titipon na po gapoy tinagan mo. Adda ko mga mapampanunot damot apo ti panagsanto. Adda ko mga mapampanunot damot nga ni Kristo kuma iti nadda iti sentro ti iglesia da. Sentro dagiti grupo da panagdaydayaw da. Kat awan ko maapo ti masarakan nga napanangguad. Awan ko ti masarakan nga inbalang da dayjay Kristo da dayjay Diyos da. Kat adda nga tuktok iti ruwan. God, inayayat mo dahito nga iglesia. Inted mo tibiyag mo. Naparparigat ka. Gapo ka dagitoy nga namati. Pagbiyagan mi ko mga rood. Tarigagayan mi ko mga rood. Iti mang padayaw ket ka. Mang paragsak ket ka. Iti amin apong panagbiag mi. Iti amin nga angis mi. Maiday-dayaw kumati na patagnganagan mo. May tagtag. Ay ka kumapo, Jesus. Sika kumatad na ka na iti sentro ti biyag ka iglesia. Tapno ti Diyos Ama maragsakan kat maigloria. Gaman kami hapo. Tinagan mo mga Diyos.